si è sempre intorno ma perchè lui è il vanca di ma io lo prendo broma entrando da sotto come da sotto cambio caricatore ragazzi l'ho qua c'è blitz qua ora c'è uno in bomba portatore bloccato uno qua fuori tutto smerato l'ultimo nemico rimasta vabbè guarda giù madonna con ho preso questo vabbè non ho trovato neanche uno stronzo io quanto è stato bello sto round raga io da due round raga che non ne trovo uno la totta deve sbattare ma se è così non ho giù di vita non ho giù di vita ce la so da sopra sono dappertutto vedo sopra sopra le scale c'è blitz qua prima da destra da qua da qua da qua c'è uno sconto iniziale vado di flashback attività nemica lasciate perdere il consumatore rimane un nemico un operatore alleato rimasto vado per gli attaccanti bella Chiamo, chiamo, Edo, chiamo Non puoi morire te da te Teo, non te Non rompere i coglioni Bravo Ho fatto Ma no, non si vede la sega Vai, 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 tutte, tutte Tutte Tutte, tutto, tutto Vai, vai, vai Ma non si vede un cazzo Puscia, su Puscia Quando non ci vedo, quando ci vedo, putei Non vedo un cazzo Oh cazzo Che cazzo è successo? Ma che cazzo è successo? Non ho finito un cazzo io Omae wa mou shindeiru NANI? Oh cazzo Scopi Putei non si è capito più un cazzo Ancora ostaggio, ancora ostaggio Ancora Cos'ha? Non era testa quella lì? Io vado via Ma non è più là o no? Sì, è sempre intorno Ma perché lui è il tuo... Ma questo dov'era? Bruma Bruma Ah no, che f***o E' camperato qua Io, non è stato io No, ma questo giudice è il cazzo di dappare i twitch E' che faccio pochi? E' che faccio pochi? E' che faccio pochi? E' che faccio vedere l'ostaggio Guarda come muore E' che cosa da me? Ho tanto un bel po' di danno a qualcuno Non so chi però Guarda One tap con la pistola Dov'è? Dov'è? No, Dio Aiuto Arriva Aiuto Sono io No, non ci credo Butei Andati con lo scudo, ragazzi Ha glicciato il blitz Ah, ecco, ha glicciato Perfetto Aspetta, dov'è? Vai, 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 stanno lo stanno lo connecio Oh, devi sparare la spalla Oh, mi ha fatto il drone Ma chi che ha fatto qua? No, sarà glicciato quello Eh, scusate Edo, prova a fre... No, no, vai piano, Edo, vai piano Ti prendi tutto da te Così, così Ti fa il flank Poi casino, devo sparate con... Sparate, sparate, sparate Così fa Non ti hanno sentito Davis, Davis Bella, Edo Bella Sto facendo la botola Mi va a fare Edo, Edo, ne hai terrati un ugo È punta al botone No, piano, piano No, piano, piano, hai detto Puscia Donna, che hai detto Quod? Missione completata Che bestia Oh, non te ne ero accorta di... No, non me ne ero accorta Beh DJ I soliti li sei fatti strani, easy Good job, easy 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 E se che cosa Grazie a tutti.